Ukelakelieu Jisu Khrista za nu, siro u thenumia krotho, teicie 75 phichükelie, kerükra thenyi za nu, kenei se di vor haki kebako rei mu, nie kitiekinunu keze di Niepuu rüsuo keba peteko kelushüyawe. Teicie 1945 cie, u missionarymiako mu u donu Jisu Khrista pelekelie keriemiako, keze di thenumia krotho hauha pesieshü, mu teicie hauha pemvü di vor cie thie teicie 2020 hau nu, uko teicie 75 phichülieketa Platinum Jubilee nyi hauha nyi vorliete. Jihova n kedietho zha zalie, Thekrü 3:23, ketho die hau pie uko Jubilee diebo chü. Dosü zha 5 nhie, 2020 nhie uko Jubilee sede kehou kehoulie. Teicie hauha, puotei kere puo chü di, kijü pete la, rükra motalie kenjükecü, teicie puo chükecü, puotei haikecü puo nu uko bu Jubilee haikecü puo nyi di, u Niepuu theja kesa metha, puo kekuo, puo kezhako rükra kesa di, puo theja nunu, Kepenuopfü japie u tsükecü, puotei vi rei, puotei suo rei, uko Kepenuopfü Jihovae japie u tsü si bayakezha Kepenuopfü we kecü, puo theja nunu u kechu kelhuo chü di, uko Jubilee teicie hauha pevo vorkelie la, thethe therhu zapuzayie pie Ukepenuopfü Jihova tsüyawe. Thie uko Jubilee thela kethezie kehou tei hau nu, Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo Kepethapfü Enoli Rukovinuo Nudi, Director ABTK ABCC. Baza kese nu Niepuu zhapu chüshükebapfü Enoli Kekhriesanuo Liezietsu. Uko puotei hau nu keze di, Jubilee teicie hauha la, kethezie pie Ukepenuopfü tsükelie kecha tei puo ba nyü. U Nagamia Jisu Khrista si mo di, keti kezei nu, kekachau nu ketuo teiu nu, Ukepenuopfü Jihovae, puo thuo uko rüli rükra di, ketse kethu nunu, puo liethomia ketsepie u donu shüshü di Americamia missionaryko bu, kelakelie dieliekevi hau se vor uko tsoshü. Uko thie u missionarymiako kelhou la, Ukepenuopfü thezie zhüwe. Siro u krü u tsanuoko, Niepuu Jihova u kekie pfhesi di, Kepenuopfü Khrista kepele nu vorlie, mu sünunu, Niepuu chatha mu puo kekhro se di kepele krotho hauha pesieshü. Tsiu siro, pesiekelie süyawi nunu vor thie ketso, u thenumia kepele krotho hauha pete pejüwa mo zo di, pfü mu pie vorkeshü. U kepethamiako, u krütamiako, u thenumia krotho kesemiako, mu u krü u tsanuoko kepele keriemiako kelhou la uko Ukepenuopfü thezie zhüwe. Uko kepele theja la, uko bu thie, theja kezha tei haikecü puo ngu thawe. Siro we mia puopuo kecü, u kelhou teiu nu, u teiu nunu Jubilee puo nyikecü sü, puo mare thor zo. We, thie keba u thenumia tsüphrü kekra rei, la vo di Jubilee tei puo tso la lhota ketho zo. Mu sütuoi di, thie u Niepuu kekhrie la nu, uko bu Jubilee tei haikecü puo ze kesekecü, Kepenuopfü theja hauha la we puo thezie zhüwe. Jubilee teicie hau nu, u Niepuu Jihova puo rhei kekreikecü nunu japie ukecü, japie n kelhou gei, a kelhou gei, u kikru gei, mu u mia puopuo kecü tsükeshü, puo thejako rükra di, uko Ukepenuopfü Jihova kethezie kecha tei puo batuowe, pete keze di mechü kecha chütuo. Rhei situoyakezha kerükrietho kemesa Kepenuopfü a Niepuu a Puo Jihova. N pezie we, thetshe therhu zapuzayie pete pfüliekeshüu sü no zo. No u ngokecü nu japie n themiako tsüshüyakezha Kepenuopfü. Hieko bu kijü hau nu lhou di, Niepuu teisonhie thie thejako rübei zoko mo, puotei kekreikecü nu, Puo rhei kekreikecü nunu n kekuoko ngu, n theja metha, n the n rhu n thezie shüliekevi, no bavüdo haikecü se vor, hie themianuo kelhou gei shükeshü, n theja hakoha la n pezie we. Thie ba hurei Niepuu, no japie hie Khedi kehou thenumia krotho tsükeshü. Thie Niepuu no n ja keshü nu, n kepele krotho hau we, teicie 75 phichülieketa, Jubilee teicie hauha pevo vorliete, n pezie we, no teicie kekra voketa ki, hie Nagamia khrie hieko ngumezhie di, n thuo peso geinu hieko rüli rükrakeshü la nu, ketse kethu nunu, n dieliemia ketsepie hieko donu shü di, dieliekeviu se vor hieko tsükeshü, hie missionarymiako kelhou la, hieko thie rei n thezie we, n pezie we Niepuu. No n liethoko n thuo petho seketuoko ketsepie, hieko tsokeshü la n pezie we. Siro Niepuu, no u kekie pfhesi di, n kepele nu vorlie di nu, kepele krotho hauha sedekeshü, hie krü hie tsanuoko, kepele keriemiako kelhou la rei hieko thetshe therhu zapuzayie pie n tsüya, n pezie we Kepenuopfü. Siro Niepuu, thie thenumia krotho hauha sedekelie nhie diawi nunu, vor puotei hauha ketso hie thenumia krotho pfü mu pie vorkecü, thepie kekreikecü, zhapu kekreikecü nunu, krotho hauha se vorkeshü, hie krütamiako kelhou la rei n pezie we. Tsiu hieko mia puopuo kecü bu puotei hau nu, vi shürho ba, hieko kelhou tei haikecü nu, n theja hakoha ngukecü la, hie thetshe therhu zapuzayie pie n tsüya. Niepuu teicie hauha, hieko la theja teicie puo chü di hieko pevo vorliete. A Niepuu n medoko, n mharhoko vi thor zo, zha thor zo Niepuu, hie themia mhasi nu n medoko si tsi si tsokelie jü. Derei no hieko la kevithou si di, puotei rhie pie hieko tsüshüya, ja pie hieko tsüshüyakezha kemhie di, hieko bu rükrü zokecü teicie hau nu, n kekhrie rükra teicie hauha pevo vorkelie la, hieko kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko zhapu hakoha pete gei, n za bu zapuzayie thetshe therhu pfü sakelieu chücie. Kethezie se di, Jisu hieko kelakelieu za nu Niepuu Jihova n ki mhako chashü we. Amen. Thie uko Jubilee program, kerüsuo kehou program, kehou chie chükeshü peteko dzie nu bate. Uko Niepuu no dietho zo zhapu hauha, Enoli Keneisedenuo Yiese kinu rünyülietuo, ketho die kephrü Enoli Lhouvizo Kerütsü mu Enoli Kezhale Pienyü. Thenyi gei zo Enoli Neilhoubi Kerütsü, mu dieliekevi A se vorya hauha thenyi tsali hudo bu chüshütuo. Si. Thekrü 3, 22 mu 23. Jihova kekhrie rüdi rüli kemou, mhakipuorei jütaya mo, puo u ngukemezhie puo thela jü. Süko teisodu kesa si baya, n kedietho zha zalie. A cie Kethodie Kesau nunu Kethodie phrüpie kezashüketuo. Efesako thuthe 1 khusokhu 3 nunu 14 ketso. Puotsiki dietsayieu. Khrista nu ruopfü thejako. Khrista nunu teigei ruopfü theja neiko pie uketsüu Ukepenuopfü, u Niepuu Jisu Khrista Nuopuo bu theja pfükelieu chüliecie. Puoe u khrie di u bu puo mhodzü ki mesa mu kejo jülieketuo la, kijü hau chükelie mhodzü Khrista nunu u kedaliete. Puothuo puo medo kevi ki ze Jisu Khrista geinu u pevie pie puo nuo nuothonuo chüliete. Puo u ngukemezhie kezha la therhu se puo khrieu methuo kha uketsüu tsülie khe. Puo u ngumezhie thorkecüu nunu puo zie pie u rhalie di u kejo kemuko vashü, sidi süu pie u kechukelhuo chüshüte. Siro mhasi mu kesikele neiko geinu puo mharhü kevie pie ketuoko thashü u kie, sidi Khrista geinu puo nei puo medo keviko thashü u kie, süu sü puotei tsokelie ki chütuo di rhüpie ketuo puo geinu, ketuo puotei tsokelie ki chütuo di rhüpie ketuo puo geinu mha pete teigei ketuo rei, mu kijü ketuoko rei teshü kesa pie puo chülieketuo la zo. Khrista geinu we theka rei ngulie, sietsenu rhüpie ketuo tuoi, puothuo puo mharhü mu keleu medzi di mha pete chütsishü, sidi we Khrista gei kemerü baketa keriemiako bu puo zayieu tshe di lhou tuolieketuo la. Süla nie rei puo geinu nie ketho dieu rünyülieketako, süu nie kelakelie dieliekeviu mu pelelieketako, pupie kezhü Kemesa Ruopfüu nie geinu mohor vüliete. Süu sü u rhapie Ukepenuopfü themia chükelie lhiteu zo, puo zayieu tshekelie chüliecie. Kepenuopfü bu puo die hakoha geinu japie u peteko tsüshükelieu chülie thienyü. Dieliekeviu. Teikijü mho Kemesa Ruopfü, n mhatho khrie rüse rüli mo, mehü zoshü lukhamia nuo bu, hie rüli le hie khrie hie kesu, ba siketuo rüna kevi puo, themia pete la kesepie ba, Kepenuopfü no kijü khriethor, pfuliu bu hie rhalietuo, krus geinu hie la kemezhie, siata khruwa rei rheila siete, kehoupuorei sü pelekeliemia, ka jü mo kechachie kerhei ngulietuo dieliekeviu, ngukemezhie kekhrie chupfü, krütsanuo bu pepfhe pevie pie, thie kelhoumia siephrokeshü la, n nuonuoko n zhapu chüyie, n kedietho kezha la n pezie, ketsi kevi thephu pete gei, kijüu bu n za tsheliecie, zokeshüpfü Enoli Khriezodi Mechio. Pesikeshü kemhie di nu, thie uko kerüsuo mhathochie hau nu, kepethapfü Enoli Rukovinuo nu di, Director ABTK ABCC Niepuu die se vor kezashütuo. Puo uko la mia sa mia puorei mo, thenumia krotho hauha se vor di, Niepuu puo kepie lietho kerükrie tha puo kerükrie puo nu shülakelie, kemhie di puo cie la vo, u ABTK thenuko, ABCC thenuko krotho kesepfü chü la ba, thie uko zhapu tei hauha nu puo mengu di puo kiekeshü kemhie di, vor keze di Niepuu rüsuo mu Niepuu zhapu chü di Niepuu die pie uko ze keza lashütuo kezhü, puo vorkecü la rei, u nei we, u thenumia krotho za nu, mu u kehou za nu, kenei süsü rei se puo pesi lashüya, cie puotei pie puo tsüshütuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di thenumia krotho ki voryawe. Siro Angami Baptist thenuko krotho kitsa nu kelukeshü se di u Khedi thenumia tsüphrü pete ki vorya. Kehou 109 baya ABCC khro, mu kehou 108 nu thenumia tsüphrüko za nunu kelukeshü se di u Khedi Baptist thenumia tsüphrü pete ki voryawe. Teicie 75 nyi hau nu, uko puorhi krie sekecü puo nunu, Niepuu rüsuo, Niepuu zhapu chü vorzhie. Derei uko bu kepekro di Niepuu zhapu chüliekevi tei khapie uko ketsü la Niepuu thezieyawe. Angami Baptist thenuko krotho uko kikru chü perhei lashücie kecü se di diebo chü. Mu hauha mvü kemeti sekeshü süsü le di Niepuu thezie bawe. Kikru kekra keze di kepekrolie ba, kikru kekra keze di kerüsuo chüliekeba süko ngu mu dilie süko si di Niepuu thezie kekralie lho bawe. Niepuue puotei puorhi krie sekecü puo pie uko tsüshü zo. Derei kikruko keze di kerüsuo chü bate, kikruko keze di kepekro bate. Hako rünyükeshü ki, Kepenuopfü mha kesuo chüpie u tsüshü mo we, mha kevi chüpie u tsüshü zo we kecüko le di Niepuu thezie kekralie lho bawe. N kedietho zha zalie, Thekrü 3:23 nunu, uko hau se di uko diebo chü, puorhi kekreikecü nunu uko Niepuu rüsuolie vorzhie. Thekrü leshü hau Jeremia thushü. Hau se mhidzü leshü idi mia kro puo süsü kieya. Nehemia thekrü chü kra di leshü hau thukecü, puo geizo pengou zokeshü uko thekrü leshü hau phrü vo liro ngulie. Jeremia kra thekrü chü di leshü hau thukeshü uko phrü vo liro sü ngulie. Kepenuopfü thuo kedakelie, siedzekesi themia hau puo rüna khriekecü la, puo seyie khriekecü la, puo kra thekrü chü di leshü hau thushü. Jerusalem tecü zhüte, Jerusalem co zhüte, puo rüna ruo zhüte, mu süla nu puo puo nou suo di thekrü chü. Derei sü se di puo thela chüwa mo, Niepuu khrie merü ba zokecü. Niepuu gei puo kemerü ba zokecü sü se di thulakeshü uko sü ngushüwe. Niepuu pelekeliemia, Niepuu sümia rüguo lashüya, phou la se sieshüya kecü, kemerü sü se di puo themiako chie, puo themiako kiekecü uko süsü ngushüwe. Niepuu merükeliemia, Niepuu mehokeliemia, Niepuue sümia rüguoshüya, phou la se sieshüya, uko pete sü si pevi sekecü themia phre. Juda, Jerusalem-u ruo zhüte. Puo kerüsuokiko pekawate. Kidi pekawate ga. Juda kephouma chükewa la, Niepuu puorhi krie sekecü nunu seyie hau se vorshü zo. Niepuu puo se thakie seyie puo chü di, Niepuu die ze nu lhou ba liro, puo pie theja pie puo tsü di seyie kekra donu puo bu thakie seyie puo chü di vor. Derei Niepuu die ze moketa nhie, Niepuu puo pechükecü, Niepuu puo se thakie chükecü seyie puo chü vorkecü uko sü Ketholeshü phrü vo liro sü ngushüte. Juda kemezhiekelie ki, ngumvümia puo huo vorkecü ki, puo Kepenuopfü puo rüguo ze vorshü, puo kelashü, mu Kepenuopfü kekhro pfhülie mo di, puo puo neimia pfhüte kecü uko Ketholeshü nu ngulie. Puo neimia, Niepuu pelekemo seyieko bu puo yalie nu, puo rüguolie nu kecü, puo seyie kekrei, Kepenuopfü sikemo seyieko pfhüte. Puo Ijipt bu puo kelalie nu kecü, Babilon puo pekawatuo di puo reler tse, puo Ijipt bu nu puo yalie nu kecü, puo kelalie nu kecü, a rüguoshücie, a khrüshücie kecü puo seyie kekrei pfhüketa nunu thie Juda pekawa, puo Kepenuopfü mhodzü nu kephouma chüwa, puo terhuo kekrei rüsuota, mu süla Kepenuopfü mhodzü nu phoumawa. Mu sidi Kepenuopfü bu puo ngu puo nei mote. Niepuue Juda ki pu so, Juda, no mi pie rüzhü liro, n themiako thewatuo ho, n themiako pekawatuo ho kecü puo hau si zo, derei puo lelie mote. Jeremia teiki siedzekesi kemeda kekra rei lhou si. Siedzekesi kemeda hako liro, Niepuu kinu vorkecü dielie süko se di themiako sekeci, themiako nei chü sidi mha pete puotou ba zo. Mha puorei la u nounyü morei vi, uko puotou ba zo. Niepuu mhodzü nu mhapuorei kekrüta mo le, mha pete puotou ba zo ho. We mhapuorei prei di lhou morei vi kecü se di themiako nei chü, themiako sekeci di lhou. Derei Jeremia Kepenuopfü thuo kedakelie siedzekesiu, themiako bu rüdi Kepenuopfü pfhülie mo liro, themiako phoumawate, terhuo kekrei rüsuote, Kepenuopfü kemo terhuo kekrei rüsuote, mu rüdi se Kepenuopfü pfhülie mo liro, keka vortuo. Kepeka vortatuo, kepeka vortuo, themiako ngumvümia bu tezetatuo, mu mia die chü pechataketuo dze süko sü se di puo themiako ki pu. Derei themiako sü silie mote. Sidi kemeda, ketijü siedzekesi süko sü bu u tesü pfü di nu, mhapuorei mo, mhapuorei le pie u nou kemezhie morei vi, mhapuorei prei morei vi kecü sünu bata. Mu Jeremia kepu kemhie di kepeka Jerusalem nu vor. Uko Jeremia 14, 14 mu 16 tsü ki phrüshü liro, kepeka vorkecü uko sü ngulie. Rünau khrükhre balieketuo mhatsa die ba moketa uko sü Ketholeshü phrü vo liro sü ngukemetsülie. Kharuko tecu zhüte, kharuko tse tsa zhüte, puo kepfhe ba sa mote, kharuko tecu zhüte kecü ca puo liro sü ngulie. Ca kenieu liro, kediko mu kedinuoko chatha ba sa mote, krüta ba mote, krüta kevi ba sa mote. Themia u krüta chüyakezha sü ba moketa ngulie. Mu ca seu liro, thezho bu themia kekhayakezha süsü ba moketa ngulie. Thezho puo ba di sünunu themiako sünu taya, derei thezho ba sa moketa süsü ngulie. Mhatsa dieu liro, siedzekesi Jihova kinu zie mho ngu sa mote, mhatsa die kemeyie hakoha ba moketa uko Ketholeshü phrü vo ro ngulie. Niepuu die ze chükemo la Juda pekawa. Derei Jeremia, themiako bu thenu rüdi se Kepenuopfü pfhülie nu kecü themiako kie. Kepenuopfü ngukemezhie Kepenuopfü. Phouma tuota zo shierei rürei se Kepenuopfü pfhü vor liro, Niepuue kejo vashüya. Puo kekhrie rüdi rüliekemo kekhrie se di puo nuonuoko, puo themiako khrieshüyakezha, puo sü se di themiako, puo themiako kie. Uwe Kepenuopfü, kedietho Kepenuopfü we, puo kekhrie rüdi rüli kemo, kechachie bayakezha kekhrie sü se di, uko pete khrieshüwe. Uko rei phouma tuotaya zo. Uko rei tsi tso kemo, u thachü nyitaya zo. Derei Kepenuopfü u kejo vashüya. Sidi we Kepenuopfü pfhü vorlie liro, Niepuu we u kejo vashü, sidi u phou la se sieshüya. U ngumezhie lashüya zü, puoe kedietho Kepenuopfü we. Niepuu die Jeremia ki vorkecü, Jeremia thuthe 1 khusoku 5-6 tsüki phrüshü liro, A n zuo va nu, n rheikelie mhodzü n si, tsiu n penuokelie mhodzü a n chü kemesaliete. A n bu seyieko ki siedzekesi puo chütuo di n petholiete si. Sitse a sie, He Niepuu, Ukepenuopfü, a die pulie si mo ketho zo, nhicumia puo zoluoe si. Derei Jihova a ki, a nhicumia puo zoluoe sikecü pu hie, kekreilamonyü noe a n ketsekeshü pete ki vo zotuo, tsiu a n ki diekhakeshü pete no pu zotuo. Kecü se di, uko Kepenuopfü Jeremia kie mu puo Kepenuopfü ze kerüchükecü hanu ngulie. A nhicumia puo zoluo die pulie si mo si. We rei huki puo, hakemhie kecü se di Kepenuopfü ki putaya. Derei Kepenuopfü, we le tsoliekelho, chüliekelho, a chülie kenjü zolie kecü huki puo sikecü se vor di u tsüshüya. Themia kitsatie leshü liro, u chülie kenjü kecü letaya. Derei Niepuu sa liro sü chülie kevi se di u tsüshüya we. No rei sikecü ze kese mecie zo. A rei sikecü tei ze kese, Niepuu, a hau chülie lho le. Hau a la zha thor te le, a hau pfülie lho le kecü Niepuu pfhekhotaya. Derei Niepuu we, thie u ketsekeshü nu, puo u ze bakecü, we sü leshüke, Niepuu ze liro, Niepuu u ze ba liro, chülie kere pete chülie vitaya. Mu Niepuu we u khruoshüyakecü Kepenuopfü we. Niepuu we lietho kezha puo se di uko pelekeshü uko sü rei le sashüke. Angamimia donu uko kehou kezhatho puo chü ba. Kehou kerietho puo chü. Mu Niepuu we, thie, uko phichü, kephichütho ki ze di, thie, theja kekrapie uko rei tsüshü, uko süko pu molie kenjü zo. Thie, Niepuu we, lietho kezha puo se di uko peleshü ho. Thie uko bu Angamimia krü chü ba, mu hanu, kedipuo chü sashü morosuo ga, thie uko sü le sashü morosuote. Teicie puo phichü laliete, mu hanu, we kedipuo chü sashütuo ga. Thie u khie u mhu rünamiako mehoshükhie, mia kekra cierei tsopfhü ba zo, uko süko rei li rükrashü morosuo. ABCC nu le lietho chükelie puotei cha moluo. Derei ABCC mha kekra u merü bakecü a sü ngushüte. Khidi nu tsüphrü chükecü la mia, a rhukuote maha, a khriekuote maha, sikecü rei ngushü ho. Mu uko theja, Niepuue theja, ja phipie uko tsükeshü sü ngushü di, a Niepuu thezie bawe. A mhodzü lietho chükevorko, mia kro puo pukecü, u Khedi nu liethomia huo merei bu nu vo liro, thiedzü kasü kaza rei metiya puotei ki ngulieya mo. Derei u kehou nunu huomia merei bu nu vo liro, uko thie Khediko vorwate ho, uko thie uko kaza nguta rei si mo ho, sidi sünhie uko dzüzie bataya shie, sikecü dze süsü sishü ho. Mu uko thie mia krü chü bakecü, mia uko merü se bakecü süsü ngushü di thie Niepuu thezie bawe. Uko thanu, uko rei chü se chü di chü sashü morosuote. Teicie puo phichü laliete, mu thie uko thanu, uko rei chü morokesuo sü chü sashü morosuote we. Kehou kekra thachü ba zo, kekreira pulie kenjü, uko Angamimia kehou kekra rei thachü ba zo ho. Cüdi u Angamimia kehou puo nu, uko thekhrü puo nu, za ker za puo lerkecü rüka 5000 ngulieya si. Mu sü se di uko liethoko mia se kaza chülieya. pastor, kehou kethu, mu chowkidar, uko mia se keza chüya, sü uko mia puo kide puo za tsü batuo shi sü, uko thuo leshü rei vi. Thekhrü puo nu 5000 lerlieya, mu süko se di uko liethoko mia se ba zo süko keza chülieya isi ho. Thie kehou kekra tsopfhü ba zo. Mu uko we süko leshü liro themia ze kemedzükeliepfü puo mote. Niepuu uko khrieshü zo di mu, Niepuu ja phipie uko tsüshü zo di mu, hako leshü di uko Niepuu thezie zhü zo we. Thie kethezie pie Kepenuopfü tsüshü zhü zo we. Niepuu ja phipie uko tsüshü zo we. Thie Americamia missionary ketsepie uko tsüshü, uko donu lhou, uko bu mha kesikeriemia rei chü zo. Tsali nu rei mia ki vi, sikecü uko pu molie kenjü zo. Thie hako se di uko Niepuu za pu chü mo batatuo liro, thie Niepuu uko ketsota zo di mu. Theja tsü de puo ngulie di uko se kemekhrie batatuo liro, morei mia kekreimia rei ba le, mia bu rei tuoshüliecie ita liro, thejamia vie chüta die. Uko hako leshü di, thie Niepuu ja phipie uko tsükeshü süko le di lhou sashü morosuote we. Kehou krü chü keriemiako rü mo se di lhoukecü uko dze uko phrü vo liro ngulie. Süko uko pu keyie tuo morei leshü nu thupie tuokecü ngushü. Uko krünuoko, kehou chü keriemiako, Niepuu pelekecü la mia uko thite, uko pesete, uko bu phe rüna nu ba mo di, uko bu cü nha terha nu lhou. Kharu sie lhoukecü uko sikecü dze rei uko siya. A lekecü uko cü nha terha nu, uko tei pevokecü ki, thekrü chü Kepenuopfü ki, u mezhie melo di, a themia kelashücie. A themiako cierei kezei nu lhoutuo zo mu, a themia bu ketho siliecie. Sikecü thekrü chü di, u themia, u kehou, u seyie la chashü nhie kecü le. Mu süko theja thie vor uko tso di, uko bu, Niepuu n kedietho zha zalie kecü nyi sü nyi di uko nei ba. Thenumia krotho sede kerie ki, kehoumia kepekrokecü tsa phikecü uko seweda nu phrü voro ngulie. Reverend J.E. Tanquist kinumia, mia kro puo kiepie puo siedzi chülie di vo, mia kiteikinu vo di keze di kehoulieyakecü dze süsü rei uko phrülie. Situo di thenumia krüta kevi kekra parliete. Ciewe thenumia krüta vi sekecü mia kekra parte. Mha kekra, mha kere kekra pfüthe se vor di uko bu thie, Niepuu n kedietho zha zaliekecü thenyi hau nyi di uko nei bawe. A thuo kelaliekecü la mo tuokecü shie. Thenumia krüta kevitho kro puo ze di a teicie 6 u kehou nu thenumia lietho chü vor. Teicie hako leshü liro a la puo mare thor, mu hako la Niepuu thezie bawe. Teicie hako la a thie sie di Angami Baptist thenuko director chüliewe. A cierei nieko kekhruohi se morosuo ba zo. A nieko pele di thie sier di thie lietho tha hau pfülie. Mu thie a Niepuu n kedietho zha zaliekecü hau pu molie kenjü zo. Mu hau uko pete la zowe. Nieko la a thie lietho chü bawe kecü sürei se di, nieko ki pushüya mu nieko kekhruohi se morosuo thor ba ho kecü se di, nieko ki rei pu sashüya. Puotei kere la uko vor di kepekro pevilie mo ba. Derei uko thie, uko tha periewa hiecie. Uko ba kemethuowa hiecie. Uko tha süsü periewa hiecie. U sie vorkezhümia bu, n kedietho zha zaliekecü thenyi hau nyi di, Niepuu thezie, Niepuu tshe di puotei pevo la morosuo mu. Uko tha periewa hiecie. No mu a, thie Kepenuopfü kedietho sü si di, sünu lhou menuoshükelie geinu, thie u sie vorkezhüko bu nu rei, thie thenyi sü nyi la di, Niepuu kedietho süko sü rükra, Niepuu kedietho süko sü ngu di, thie n kedietho zha saliekecü süsü nyi di Niepuu thezieliekevi tei sü khapie uko tsülalie vi. Derei uko kelaliewa liro, thie u sie kelhoumia n kedietho zha saliekecü sü silie motatuo. Niepuu thezie motatuo. Derei uko thanu kelaliewa hie khe. No mu a uko thanu kelaliewa hie khe. Phichüliete, ciewe, tuo kehie sashü morosuote, kedipuo nu Niepuu mhaphruo se di u tsüshü shi, sünu u hie chü di, u kevitho se di, Niepuu lie chüshütuo kecü, tuokeshü nu rei, thie kecha nu rei, khakeshü nu rei, thie u rhie chütuo kecü, thie u pepi kesa phrelalie khe. Jeremia teiki siedze 21 sier di, mha pete puotou ba zo, mha pete vi ba zo, we mhapuorei prei mo di, we mhapuorei prei di lhou morei vi, we u nou rü di lhou rei vi kecü, sü se di themiako ki pu. We menuo ba mo liro, haikecü u se keciwaliekevi thie u donu rei sierlie vi. Mu süla u ki rei baliecie. Thie a kehouki nu vo morei, a kitiekinu kecha chüliekecü sie sü tsi zo. Thie n zanuomia ki rei, n zemia n kekhriethomia ki rei die hakemhiekecü puwa hiecie. Kehouki nu vor di mia die rünyükeliemia kevitho zo ho. Krotho pfhükeliemia puo theja kreikecü Kepenuopfü japie u tsüshüya ho. Mu süla die hakemhiekecü puwa hiecie. Thie a vo kehou morei kitiekinu u nou vi ba sie sü tsi zo. Kecha chülie ba sie sü tsi zo. Niepuu pele bakelie sie sü tsi zo. Mia die sikecü kro puo rünyüya. Hakemhiekecü puwa hiecie. N thuo vor kehoulie mota ro sikecü zo. Derei hakemhiekecü pupie mia nu chü kethepfuwa hiecie. Hau siedze kesi kemeda isi mo. Derei puorhi vakecü, puo meta vakecü, mha kro puo hakemhiecüko nunu sedetatuo. Mu süla sikecü puwa hiecie. Mu siro, thenu tsüpfü, u krüta tsüpfü tsü ba tsü la, a tsüpfü krüta chü keba chie vo di kehou lho, sikecü puta hiecie. Hau kesuo mhatho, Satan mhatho, mu süla hakemhiekecü chüta hiecie. Thie kehou n vie mu a vie, uko pete vie, miapuorei vie pekreita mo, mu süla thie kehouki nu vor di kerüsuo nu mia ze kepekroyakezhamia u ya vi ho, sümia theja ngu rükrülieya ho, mu sümia u kikru se menuo ba ho kecü zapu süko rei ngukecü la, thie sü se di nieko ki chashüya ho. Thie thenumia krotho kepekrokecü nu thie u zha vi se ba. U thuo kehouchie rhükemo zo. Rhüshü liro, u hie chü di thie krotho sü pfhüzhüyakecü we sü ngu di, thenumia kehou la u nou methor baya ho. Niepuu bu japie thie uko peteko tsüshü di, thie teicie puo phichü laliete, mu süla Niepuu mhaphruo pie u tsükeshü süko sü le di thie lhou menuo lashü khe. U sie vorkezhüko bu Niepuu n kedietho zha zalie kecü süsü rükra di thie puotei süko pevo la morosuo mu, n thanu, a thanu kelaliewa hiecie kecü se di thenumia krotho peteko chieshüya ho. Niepuu bu japie peteko tsüshü di, kevi keshürho pie peteko tsü mu thenyiu za nu thie Niepuu bu nu theja kerükrü se di kikru puopuo kecü tsücie kecü sü se di u kecha chüya ho. Niepuu bu japie peteko tsüshükelieu chücie. Theja se vor kezakeshü uko kepethapfü pezie we, Niepuu bu japie puo tsüshü, japie puo kikru nu rei süshü, mu japie puo lietho mho gei rei sü sashükelie chü thenyü kecü u kecha we. Uko cie thenyi pfhelha mu thenyi mitu keyieketuo mhatho teiu nu kerliete. Thenyi pfhelha Enoli Kezhalienuo Kesiezie bu keyieshütuo, mu thenyi mitu Reverend Viwelie bu keyieshütuo. Thenyi mitu keyieshülieta liro, Reverend Viwelie Khezie Senior Pastor bu nu theja chashü sidi uko teicie 75 Jubilee mhathochieu tsikelie chütuo. Pfhelhae kuokelie zasi, u ngumvümia penyülieketa, mu kedie kechü nunu u süphralieketa, mu kezekevi u donu vorketa zasi puo chüya. Khristamiako pfhelhau sü Jisu Khrista zo. Dieliekeviu vor u tsokelie Jubilee pfhelhau we, Khrista krus geinu kephouma die kechü nunu u süphralieketa, kuokelie kepele zasi puo. U krü u tsanuoko kepele keriemiako, kezei nunu Satan die chü sa lho di, kere nunu u phi hapie, Khrista kezieu nu sükelie geinu, kephouma mho kuokelie, pfhelhau keyie pie, thie kelhoumiako tsokeshü tuoi, hie rei pfhelha hau keyie pie, vorkezhü phou tsüshüya. Uko pete sie thalietuo me. Mitue kezie puo zo, mu mitu kezieu zasi sü kemesa, kevi, mhasi, ngukemezhie, mu pete mhorei, Ukepenuopfü kekhrieu vor u tsokelie zasiu zo. Teicie 75 voketa ki, u tsanuo kepele keriemiako, u Puo Jihova theja nunu, Khrista kepele mitu petupie u ketsü tuoi. Khrista la vor kemochie, hie kepele mitu petu zo se tha, puo kedi kechü tsotuo we kecü zasi nu mitu hau keyie pie vorkezhü phou tsüshüzhie. Kecha chülie zo. Kekuotho Niepuu Jihova, noe tei pesotho gei ba, derei n kekhrie melou n kekhrie mhi pie hieko meho hieko rükra keba la n pezie. Hieko kelhou haikecü puo, no khashü motuo ro, ha hieko vie chülie lho. Kelhou kesa, kenei thuo chükecü, u nou rüpie chü mhiekecü, mu kethezie pie n tsüshünyükecü, kelhou haikecü puo ngukelie sü kidepuorei puo mare mu. Jisue kijü kezieu chü di, kijü nu vor we. Mu puo tei khoketa sie, hieko ha pie kijü kezieu chü lashü. Hieko cie süza si kezie pie ketsü keyie shü. Hieko bu teisonhie kelhou nu, no vi, no zha, no kuo, no kekhrie n chükepuo tsü lhoupie pekieketuo la, n nei medo di, no hieko kedaliete. Mu hieko krü hieko tsanuo kechümiako, mha kere kekra ze kese kejükecü nu rei, n kekhrie süsü theze peto pie tha di keyie pie, sie kelhoumia gei keshü la, süla rei hieko n tsheya n pezie. Mu hieko thie keso kezie, n kemiatho, n kedietho, n kekhrie kezha hakoha se kemeti tha di pie sie kelhoumiako khruohi lashünyüya. Derei hieko kevi kekuo jü, no hieko kekhru chülie, no hieko kekuo chülie, no hieko ngumezhieshücie. Hieko n thejako keviewa lho di n ki rei phrashü. Hieko n thejako se par kijü mhodzü nu n zhapu chütuo di mhodzü nu phrashü mo me? Sümhie di hieko lhou vo zotuo. No hieko chathaliecie, no hieko mhodzü reiliecie. N kedietho zha zaliekecü hauha, supuonie puoca si kecü ketsolie vita. Hanu ha, n kekuo rei hanu ba, n kekhrie hanu ba, n do kevi hanu ba, mhasi hanu ba. Mu hieko bu n kekhrie n kedietho zha zaliekecü hau pie n pekie si balie pie, hieko zanuomia kechüko pekie si balie pie, kijüu n sikemoko pekie si baliecie. No hieko bu hauha pie hieko kikru nu kepekie si baliecie. Niepuu n pezie we, hieko no thiedzü n kituo Jeremia kedalie di puo bu Jerusalem kata zhükecü la puo nou suo di thekrü chükecü hauha rünyüshüte. Hieko menuo ba moro, petsü ba moro, chüse chü ba moro, hieko rüna rei katalie vi, hieko kikru katalie vi, hieko rei katalie vi. Süla Jeremia teiki tuoi siedzekesi kethokemo kekra par di mha mo si ba di kata. Jeremia bu we puo nou kemezhie phi. Hieko bu thie phe kekrei rünyü di, hieko tho chü morei mha mo sita hiecie. Derei hieko bu n ketho dieko rükra pesü, n ketho dieko se petsü lhou, mu dietho pie n tsütuo kecü, teisonhie n ze di die tse dieko kesa piecie. Niepuu no ngumezhie di, thiedzü n kituo Jeremia kedapie, puo no khrüya se vorkecü tuo di, no hieko kedapie, tsie teiu nu kelhouko khrüyaketuo medote. Süla, Hieko zho ba nu ketuo nunu rei no hieko sikecü tuoi. Mu hieko vor di n kehou nu krotho shülie di, kepekrokezha ha no hieko si ba. Themia kekra krotho hau le petsü di jüta zhie. Mu hieko süko, hieko mitu, kelhou mitu hau se vo di, süko cha philie morosuo ba we. Hieko süko khruohilie morosuo ba we. Süla thie Jubilee teicie 75 nyiu, cie zhü pie thela chütuo ketha hau nu, n kekuo chaya, n theja chaya, Kemesa Ruopfü kekuo khapie, hieko rei kechushü shü, mu hieko ze di, kitiekinu rüsuokebako rei kechushü shücie. Hieko n kekuo se morokesuo, hieko kevi kekuo nu mha kevi puorei, vi zha chükecü puorei chülie kenjükecü la. No hieko kha kemera lho di pushükecü tuoi di, hieko nu ler balie di hieko kekhruo mu hieko kekuo chüliecie. Hieko ngumezhieshücie, japie hieko tsücie, Jisu za nu puo jo puo ki mhako cha we. Amen. Ba la phrülie rei vi. Uko mhathochie puo thela nu kerliete. Kepenuopfü Jihova pezie we, thetshe therhu zapuzayie pete pie Ukepenuopfü tsüya. Uko thie vor di kerüsuo nu kepekrokelie peteko la tiepfhe dze yopuo kesepie ba shikecü la kehoupuorei prakecü ki nie ya pie phrelie. Uko kikha hatieu rei khrüshütuo, hatie kicieu rei khrüshütuo süla rükreita mo di prakecü tei nu, kenota mo di tuo praliecie cü sü se di nieko ki rei kepesishüya. Mu prakecü ki nie tiepfhe süsü pie phreliecie. Pete. Jada pie Kepenuopfü tsüshü vi we. Miapuorei nie tiepfhe pielie mo di tuota hie, dodzü se phirlie mo za thalie ro kengumezhie di pfhe rei shü di u ya pie phreliecie.